mamalu ke fau. Le papa au lo fiong le malu malo sa mo sifo. Ole a ka o koia. Paia fa malom, paia fa latnu. Paia fa le kalesia. Ai kai ngale foi paia. Ya kuila mangua. Ya nguak. Kalwai ngol por kalame o fa le kong. Sama kong saung ni mole. Kalinga le vea. Fai unga. Ya lewa. Se mai makol ngumelulua. E fa maluluak. A fai foi wa yese me wa sala. Ya le e sala ya vala. Kai. A le la au ko sisila. E ka mo fai nga lino mayava. Kusa man fa lo al al komik. O vala u dia ai ngengu. Ama e al mako fa fifianga. Yang alo mai le fai mako kawalung. La o fionga le al malo. Ya a umala mako kaulung yang mako walok foi le fai nga mako soskol on por kalame le mako fa fifian ya alo la kosisila ese fai nga ko ngasiva foi la kosisila ya mungia das Kai da vea. Alo whaftai e se pati mai. Wa whau mai ne whawhiawhianga. Siva whaaleanga no. Whianga sa o wham sa malau. Le rio le tu. Ia orpo niu foi man whasau mo pria sa foto.
pat mai fa solo mai fa fianga mate mo fie o sa fa sa brau ani ni mai sa mai na se ta tu Ese mai stato pati na o alo atu ya sa foto mori mai de fa fianga mate mo fiel na
ali, right? Ai, semua, ai fafifia. Yo, aliay, atención, Maru de Palauría, ay, boreole ya. Ano, ese pat mai na wa, to sisi mai fu or failo. Va stai ese pat mai na o mai to siva sui fe filoi fa le anu ya leo la alo tu role fi anga sa foto anga sa fam sa mala wala la tu tawalunga ana watu ile fi anga vai moso tu tamal fale mausoli mal mtua ya mesho lo tu lo una manulewa ya o tu ala foi metu fe mal le tu falata manu vai moso ya sa unu ni mai tatu fa fi fianga pe mai ale tawalunga sa fam sa mlau kupua ya alo mai oyo le kama ngava sa oya mai le ko mai le rio le ku kasian makayo savai ya al mai lo fiong le ao balo sa ai kawalunga le mako fa fiang la fiong le palmia ya pa pefon mi skao so fu maloloinga ya me la nga mi skao sa vai uma o me la fon ko kupere la ko fa ferenga no fa fifia ya munguya las maya lau fiong al kemalak ngo lau fiong al palmia ula e pasailele tong fayak se ko fa lau fiong al palmia malo sa mo sifo
Alo whaftai. Ia, au Kai whawalo. ia, ala mai alau whakolfua o le whonga mauka le malo Samoa whongkalai ia le ko Alo whawea whaftai. tunga le whongkalai ia mau kuaku le whaal whongkalai ia ala mai alau peonga le kovanga malo kere Ameriki Samoa kau whaiaku sa o wha mainga ko wha lau whiong Alo whaftai. Kai whaaloalo. Ei se mangaku kai whongo mat komiti tutotasi o la liuriu ala le lupe. kai Whaalolonga maulungo ngi kai au. Kwaingu, yo kalkongo lewa. Mai a foi fa lolonga ma. Ki unga sa o fa mai nga ma ngai foi au siva. Ya le la fo leo la ko fa fam kwaing. Kai. Ia whainga pungi makakongo i o lewa apa pungi roa. Kai, whaaloalo. Ya, fa ka iso mako leo. Ai o le malo. Ya kai foi au valaulia. Ya. Kai foi wo ese. Me wo sala ngai. O ia, tasi e foiak. Ya, fo kasi ai fo. O ngau fa moi moi. Ia mau ngi meskele wal malo. Fo kai. Yo leo mako apa singa mea kawang fai kau ngai. Le fai no ngoi ngale. Fast full me fiko sanga. O ka ko malo sa mo sifo. A pele o se mako kala. Ia kawia inga manguia ngi yasu. Lagi be mala o fionga li. Ka mala kungu lo. Ya malo al malo. Awa ngi. Te ngai ngasi mangima. Mawala ko fa kup. Mawala malo si le kingo wal fa ngai Samoa. Alo fangia fo le kua lo. Sunga le palmia. Ia fa fuololo soifua. Mawalo malosi wa kinga o ka ko malo mo le mga makaya ya manguia le wala ulia falaban makoko manguia ka kos Alo whaftai na vea, le koe whasil so mako leo, le a whioak kai o tātou tunu, kalanga e kia i au whaalo mau piunga le tai au, mo le atu le nganga whaftai, ia o talo.